cameras also, so that we can watch Dr. Pawan Sharma. Namaste, Pawan Sharma Mahodaya. Swagatam. Namaste, Mahodaya. Sarve Sham Api Swagatam. Sarve Bhyo Api Swagatam. Adhya, Yetadartham Bhavata Sakam Sambhashanam Kartham Mama Iccha Utpanna. Yatohi, Gatavarshe, Aham Yada Bhavantam Militavan, Tada Jnatam Yad Bhavan Swayam Samskrita Sambhashanam Adhitavan Iti. Katham Swayam Adhitavan, Vayam Sarve Shibiram Gatavantaha, Anyesham Sahayena Samskrita Sambhashanasya Abhyasam Kurmaha. Kintu Katham Bhavan Swayam Adhitavan Iti. Tasmat Purvam, Maya Etat Prashtavyam, Parichayartam Sarvesham, Yat Bhavan Kim Adhitavan, Kutra Nivasati, Put Purvam Api Balye Kutra Bhavatah Nivasaha Asiti. मूलतः अहम बिहारतः अस्मि यदा अहम दशवर्षीयः अभवम् तदा अहम शिक्षणार्थम बेंगलुरु गतवान् तत्र मिलिटरी विद्यालये अहम अधीतवान् ततः बीजापुरे वैद्यकीय चिकित्सालये महाविद्यालये अहम एमबीबीएस कृतवान् तदनन्तरं मम शिक्षा बीजापुरम् इत्युक्ते कर्णाटके एव किल आम महोदय अहम् वस्तुतः कर्णाटक राज्यस्य निवासी अस्मि डोमिसाइल ओ एवम् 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 ओहो तदनन्तरं अखिल भारतीय स्तर परीक्षां तीर्त्वा अहम् अलीगढ़ं गतवान् MS Orthopedics इति नामना शिक्षां प्राप्तुं तदनन्तरं तमे वर्षे अहम् देहल्याम् एव अस्मि देहली नगरस्य परितः बृहत्तर नोएडा नाम एकः स्थानम् अस्ति तत्रैव अहम् निवसामि अहम् भारत सर्वकारे एक संस्थानम् अस्ति तस्मिन् अहम् विशेषज्ञ चिकित्सकः अस्मि कार्यं किं भवतः अहम् अस्थिरोग विशेषज्ञः अस्मि वस्तुतः शल्यचिकित्सकः अस्मि शल्यचिकित्सकः इत्युक्ते ऑर्थोपेडिक सर्जन इति उच्यते आम् महोदय कीदृश शल्यचिकित्साः क्रियन्ते भवतः अस्थिभञ्जनम् अहं न अवगच्छामि आङ्ग्लेन यतोहि वयं मेकाले मानसपुत्राः अतः आङ्ग्लेनापि वदतु यदि फ्रैक्चर अस्ति तर्हि फ्रैक्चरस्य अहं युग्मं करोमि ओ एवं इतोपि यदि केषाञ्चित् अपि अस्थियुग्मं देर इज सम प्रॉब्लम विद जॉइंट्स जॉइंट रिप्लेसमेंट अपि करोमि डिफॉर्मिटी करेक्शन अपि करोमि तथा तर्हि संस्कृतम् इदानीम् ओके मूलविषयम् आगच्छामः संस्कृत संभाषणं किमर्थम् अधीतवान् भवान् तु साधु किमर्थं भावः संस्कृतं पठन्ति किन्तु सम्भाषणं किमर्थं तस्मिन् तस्य उपरि अवधानं किमर्थं दत्तम् इति ट्विटर् मध्ये भवन्तं सर्वे सर्वान् दृष्ट्वा अहमपि मम मनसि अपि इति विचारः जातः यत् अहमपि सम्भाषणं करिष्यामि किन्तु कार्यात् किमपि शिबिरं गन्तुम् अथवा अन्यत् कुत्रापि गन्तुम् अवकाशं न लभ्यते अतः अहं स्वयमेव सह अहं परिश्रमं कृतवान् दर्पणं समक्षं कथं स्वयम् इति कथम् इदानीं भवतः कार्यभारात् शिबिरं गन्तुं न शक्यते किल कक्षाः गन्तुं न शक्यन्ते
तर्हि कथं स्वयम् अधीतवान् इति तद् न अवगच्छामि अहम्. वस्तुतः चित्रपुर मठस्य जालपुटात् अहं पठितवान् संस्कृतं. तदनन्तरं किञ्चित् संस्कृतभारत्याः अपि पुस्तकानि अहं पठितवान्. तदनन्तरं लेखनम् अहं आरब्धवान्. वस्तुतः दैनिकोपयोगी किञ्चित् पदानि निर्मीय अहं स्वयमेव दर्पणं समक्षं स्थित्वा दर्पणस्य पुरतः भवान् स्थित्वा स्वेन सह सम्भाषयति वा? जनाः पश्यन्ति चेत् किं वदेयुः? गृहे किमपि न, गृहे मम भार्या जानाति यत् अहं संस्कृतानुरागी अस्मि, अतः सा तु किमपि न वदति. किन्तु चिकित्सालये यदा अहं संस्कृतं वक्तुम् आरब्धवान् तदा जनाः चिन्तयन्ति स्म यत् अहं मुग्धजनः इति. किन्तु उन्मत्तः प्रायेण उन्मत्तः इति, मैड इति उन्मत्तः. ते अचिन्तयन् यत् शनैः शनैः इदम् अयं ज्वरः अपगच्छति इति अपगच्छति. किन्तु अहं सर्वेषां सह सर्वैः सह शनैः शनैः संस्कृतेन एव वार्तां कर्तुम् आरब्धवान्. प्रश्नः, सर्वैः सह इत्युक्ते कैः सह संस्कृतसम्भाषणं करोति कार्यालये? मम परितः ये ये जनाः सन्ति, यत् मम परिचारिकाः, मम चिकित्सकाः, नर्स् इव धात्र्यः. आमां, धात्री, अनुचारकैः सह, मम मित्रैः सह, चिकित्सकैः सह, सर्वैः सह अहं संस्कृतं वक्तुम् आरब्धवान्. कदा? बहिः वा, कार्यसमये वा, आपरेशन् टेबल् मध्ये वा, कथं, कदा भवति? यदा कदापि अहं तैः सह संस्कृतेन वदामि. सर्जरि मध्ये अपि? सर्जरि मध्ये अपि. कथम् अवगच्छेयुः? यदा स्काल्पलं देहि, गिव् मी द स्काल्पेल्, बैलिङ्ग्वलं वदामि. पूर्वं तु बैलिङ्ग्वलं वदामि, स्काल्पलं देहि, अथवा किञ्चित् यदि आवश्यकं देहि, एण्ड् सैमल्टेनियस्लि गिव् मी द स्काल्पेल्. ते अपि मूर्खाः तु न सन्ति, ते अपि जानन्ति यत् एकदा यदि वदामि, द्विधा वदामि, त्रिवारं वदामि, ते अपि शनैः शनैः अवगन्तुं शक्नुवन्ति यत् स्काल्पलं देहि इत्युक्ते गिव् मी स्काल्पल्. सर्वैः सह अभिवादनं पूर्णतया संस्कृतेनैव. नमस्कारः, नमस्कारं, नमस्ते, सुप्रभातं, सुमध्याह्नं, शुभरात्रिः. यदा अपि फोनं ते कुर्वन्ति तदा नमो नमः इति. शनैः शनैः जानामि ते संस्कृतं न जानन्ति, तथापि शनैः शनैः जल्पनं कर्तुं, जल्पनं करणाय, करणेन मम जल्पनशक्तिः प्रवृद्धः अभवत्. तावदपि यदि शिबिरं गच्छामि, यदि शिबिरं गमिष्यामि चेत् इतोपि प्रवृद्धः भवति इति जानामि. किन्तु किं करणीयं? न, बहवः, अहं यदा शिबिरं गतवान् एतावती शक्तिः, एतावत् सामर्थ्यं झटिति न आगतं. बहु दीर्घकालेन अभ्यासेनैव तत् प्राप्तं, तस्मात् भवान् शीघ्रमेव अधीतवान् इति. अपि च भवतः पुत्रौ द्वौ खलु? आमां. किं वयः? अपत्ये
प्रथमं पुत्रः प्रथमः पुत्रः सः एकादशवर्षीयः, द्वितीया पुत्री सा चतुर्वर्षीया। ओहो, ताभ्यां साकमपि संस्कृतेन सम्भाषणं भवति? आम् आम् आम्, गृहे तु सर्वदा अहं संस्कृतम् एव वदामि। ओहो एवं, पत्न्या सह अपि? पत्न्या सह अपि। बालकौ अवगच्छतः? ते अवगच्छतः, तेन वदन्ति किन्तु ते अवगच्छन्ति अहं किं वक्तुम् इच्छामि इति, ते अवगच्छन्ति। यथा पुत्राय आगच्छतु, पठनाय आगच्छतु, भार्यां वदामि इदानीम् अहं भोजनं करिष्यामि इति, भवत्याः चायम् उत्तमम् अस्ति इति। प्रशंसाः संस्कृतेन कर्तव्याः आदौ, तर्जनं मास्तु इति। अस्तु, इदानीं तत्र प्रेक्षकाः बहवः सन्ति, इदानीं येषां केषाञ्चित् प्रश्नाः सन्ति ते प्रष्टुम् अर्हन्ति, मौखिकं वा चाट् द्वारा तत्र उट्टङ्कयित्वा वा प्रश्नान् प्रष्टुमर्हन्ति। यदा भवान् सम्भाषणम् आरब्धवान् पुत्र्याः वयः किम् आसीत्? Can I ask in English? Please go ahead, Shobha Bhagini. Namo namah, Pavanji. Namo namah. Do you think memory skill is the most important for learning Sanskrit? Initially, yes. Some things you have to remember. Some things you have to remember, like basic shabd rupam athva kriya rupam, you have to remember those things. But it takes hardly, in my case, it took around 2 weeks to remember it. Once you remember those basic verb and noun forms, everything else becomes easy. The beautiful thing about Sanskrit is, initially we are taught Balakah and Sita, Akarant Pulling and Akarant Strilling, and we are most comfortable with it. And when we are taught about other noun forms like Ikarant, Ukarant and other forms, or Shakarant, Jhakarant, Hakarant, and we think that, oh, those are more difficult. But actually those have a similar pattern. It is Akarant and Akarant which are different. But since we are taught those early on, we feel comfortable with them and we feel very discomforted by others. But when you see the pattern, those are very easy to remember as compared to Akarant and Akarant. But since we learn Akarant and Akarant initially, that becomes easy for us. And because everything else is part of a same pattern, that also becomes easy for us. Bhaginyaha prashnasya mama anu prashnaha. One addition to her question. इदानीं व्याकरणस्य विषये वदन्ति बहवः, व्याकरणेन व्याकरणद्वारा अध्ययनम् एकः विकल्पः, प्रयोगद्वारा अध्ययनं अभ्यासः अन्यः विकल्पः, तयोः विवेचनं किञ्चित् करोतु भवान् यतोहि उभे अपि जानीयात्। व्याकरणं तु आवश्यकम् अस्ति, किन्तु व्याकरणस्य अपि नानाप्रकारस्य स्तरः अस्ति। निःश्रेणी यदा यथा निःश्रेणिः स्तरः भवति, निःश्रेण्याः स्तरः भवति, तथैव सोपानः भवति व्याकरणस्य। संस्कृतं वक्तुं महेश्वरसूत्राणि अथवा पतञ्जलिसूत्राणि अथवा पाणिनिसूत्राणि नावश्यकं, किन्तु किञ्चित् व्याकरणं तु आवश्यकम् अस्ति। तेन विना संस्कृतं वक्तुं न शक्यते। किञ्चित् ज्ञानम् आवश्यकम् अस्ति, किन्तु अधिकं न। शोभायाः अपरः प्रश्नः, हौ मच टैम् डिड् यु स्पेण्ड् ईच् डे इति।
other than my professional time, initially when I started, I used to spend around half an hour to 1 hour every day. But now that I have gone into that rabbit's hole, other than my professional time, all the time I am in Sanskrit. Sadhu. Sandeep Mohodiyasya Prashnaha. Drishtam, hello? Chat madhye. भवान एकाकी अस्ति तर्हि करेक्शन कः करो कुर्यात् इति दोषदर्शनं केन क्रियते अहमेव दोषदर्शनम् अपि करोमि यतः अहम् एकाकी अस्मि मम परितः केऽपि न संस्कृतं जानन्ति अतः यदा अपि अहं वदामि अथवा जल्पनं करोमि इदानीं भवद्भिः सह अहं जल्पनं करोमि तदनन्तरम् अहं पुनर् अभ्यासं करोमि करिष्यामि यतः किं किं कः कः दोषः मया क्रियते इति अन्यत् विकल्पः नास्ति महोदय किं कार्यम् अस्तु अस्तु यदि अन्यप्रश्नाः न सन्ति तर्हि समापयितुं शक्यते So I have one other question. Go ahead, please. So did you speak loudly to yourself, or did you read stories loudly to yourself when you looked at the mirror? Did it help? What other tricks did you use to do for other than this? What other tricks did you use that can help others who are listening right now? I spoke loudly, and I used to record myself on the phone. And I used to replay it to myself. That used to help a lot because that is pratidinam. Mm. That helped a lot because there was a recorded evidence of the mistakes I did. So that helps a lot. So half an hour you would basically read a story for yourself. Then you would record it. And then you would, or maybe you would make a conversation about some subject. Then you would record it, and then you would listen to it and see if there is something wrong, like that. Basically, whenever I used to practice spoken Sanskrit, I used to only record conversational Sanskrit, not some story or something like that. Reading is another habit that I used to do daily. That is a different thing. I got certain books from Sanskrit Bharati, like Panchatantra, and I used to read them regularly. But while recording, I only used to record conversational Sanskrit. Like when you go to a store, how do you talk to someone? Yes. When you are talking to a friend, you know, have you had coffee? Those kinds of conversations. Yes. Bahu Shobhanam, it's really inspiring. I'm really happy to hear this. Because I keep struggling with, you know, now I switch to English. It is such a struggle. I don't know how to do it. It's really amazing. Dhanyavada, Mohode. Hariharan Mohodiyasi, Kopi Prashnaha? Nasti. Aam, aam, Mohode. You should take it head on. Adya एकः संगोष्ठी भवति तस्मिन् मम साक्षात्कारं भवति इति यदा सुदर्शन महोदयः उक्तवान् तदा अहं जानामि स्म यत् मम जल्पनं तावत् सुदृढं नास्ति तथापि अहं एकवारम् अपि न कथितवान् यत् महोदयम् अहं न आगच्छामि अथवा अन्यत् कश्चन महोदयेन सह भवान् जल्पनं करोतु इति जानामि यत् अन्यत् किमपि विकल्पः दोषाः भवन्ति एव प्लस् के अत्र संस्कृतस्य पण्डितः केचन पण्डिताः सन्ति किन्तु दट् tradition was broken for almost 300-400 years of spoken Sanskrit. Atah kepi panditaha na santi. Vayam sarve kshatraha eva. Kechan
आरंभिक छात्र केचन एडवांस छात्र किंतु सर्वे छात्र एव अतः that was my next question. Did you feel shy speaking Sanskritam, making so many mistakes? That's an issue that I have all the time. Yes, initially I used to feel shy, but now no longer. You know, the first time Dr. Pawan spoke Sanskritam with another person who can, you know, having a conversation was actually with me and Dinesh Kamath Mahodaya. We met him one day for dinner and he was speaking in Sanskritam. We thought he's been learning with a lot of people, Sanskrit Bharati Shibiram. But that was the first time he was actually holding a conversation. I was amazed. So talking to mirror, talking to a dog, talking to a child who doesn't understand anything. Talking to a tree. Oh, tadapi kritam bhavata. So, Pawan Mahodaya, first time when you decided to learn, to the time you felt, okay, I'm comfortable, how long did it take? From starting learning to speaking, around 1.5 years, sir. To become comfortable, iti uchyate tena. But learning and understanding started within 6 months only. Okay. I can go back to my 2014 or 2015 tweets and I can see how silly I used to write. Mm-hmm. And then 16, 17, 18, I can follow my own tweets and see how much changes have occurred. Writing is much more proficient than speaking. It is true. Hmm. But ultimately, both come. Writing is more difficult or easier? Writing is easier because you can correct your mistakes. You can plan it out, correct your mistakes. And it is more deliberate act of doing things. Writing is a more deliberate act. Speaking is more spontaneous, so there is a chance that you might make mistakes. So did you write every day? Sorry, Shobha. Not on paper, but on Twitter, I write very frequently and regularly. In fact, I think I must be writing at least minimum 50 to 60 tweets a day. Oh. But that's a great use of Twitter, no? To use that as a practice for your Sanskrit. I think I should do the same thing. And you should be okay if people jump on you with for mistakes. Uh-huh. It is a very great company there in Twitter. Sanskrit Twitter is such a great place. If you remove the other parts of the Twitter, political Twitter or Hindu Twitter, purely Sanskritam Twitter is such a great place with such great people. It's amazing. It's Mahodaya, aham abhi tatra Twitter prabhavena bahavah samskrita kshetra agatavantah iti aham abhi chintayami. Saha Nambudri Mahodaya. Aha. Mariyate kala. Janami. Udayanopi asti Twitter Udayanah, Twitter Veerah. Lakkundi Mahodayopi asti. Twitter janaha astra santi adya uttama. So you would basically tweet a story, you would ask a question, or you would ask a doubt, Pawan Mahodaya, or anything. Anything. It is just, you know, mostly we do silly things. We write silly things. We don't write serious things mostly. There are people like Mandvi and Amit Mahoday, and we write all silly stuff with them. If you go to the timeline and see, you will realize that we keep talking unnecessary things, and that has helped us a lot. We are never serious. But Twitter really helped you. So I'm a new person in Twitter, but you think that it will help improve the Sanskrit? Yes, ma'am. It really helped us. And it is a dangerous place if we veer from the track. But it is a very useful thing if we restrict ourselves to our hobbies. Mahodaya, tava Twitter naam kim? Patangaha. ओहो उत्तम भवता तर्हि अस्तु अद्य चित्रपतङ्गः वा
न केवलं पतङ्गः केवलं पतङ्गः इति अस्तु सत्यं पतङ्गः उड्डयति आकाशे ननु एषा माण्डवी सर्वदा मया सह श्रीलता हेज ए क्वेश्चन ऑन चैट दिस इज द लास्ट क्वेश्चन वी विल एंड आफ्टर दिस यस इनिशियली initially we started with our itihasas I started studying ramayana daily I used to study one sarga of valmiki ramayanam and from there I used to type out a few important or something I found interesting shlokas onto the twitter and then somebody used to like it comment on it and then we used to have discussion but besides that's also daily occurrences also we discuss khadyasya vishaye khadyanam vishaye Khadyanam Vishaye. There is no dearth of topics. Topics, it's endless. Especially when it comes to Sanskritam, the topic is endless. But yes. Pavan Mahodayasya Gramaha, Bihar Rajya, Yaha Gramaha Vartate, Bahu Sundara Gramaha. Yadasaha Mahodayaha, Vaidyaha Tatra Gacchati, Eka Chitram Svikritya Twitter Madhya Sthapayati. Tasya Vishaye Charcha Arabhyate. अस्तु मागधेषु मम ग्रामः किञ्चित् लघु ग्रामः किन्तु रमणीयः अस्ति यदापि अहं तत्र गच्छामि ततः पुनः आगमनस्य मनः न भवति अस्तु आगमनाय सर्वेभ्यः धन्यवादान् समर्प्य विरमामः शुभरात्रिः नमः सर्वेभ्यः बहु धन्यवादः धन्यवादः शुभरात्रिः धन्यवादः धन्यवादः